الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. Ткъа ийман баххаш аьлла жайна дара вай дуьйцуш долу. باب الإيمان بالقدر. باب الإيمان بالقدر. ТӀаккха АллахӀ кхелах лаьцна, цунах къадарх лаьцна дуьйцу дакъа ду вайн тахана, хьадисаш, аяташ шайхо далийна долу. ТӀаккха АллахӀ дош: «إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون», баха АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Баккъалла а, уьш ша, и нах, баха АллахӀ Ӏазза ва Джалла, тхойгара шайна дика хьалхе хилла болу. Уьш ша цунах гена баьхкар ма бу, то есть жоьжахатех гена бохур ма бу шайна. Иза аята мушрик наха аьллачу хенахь, тӀаккха Ӏийса, маликаш, царна а наха Ӏибадат ма дина, уьш тӀаккха жоьжахати чу гӀур бу аьлча, АллахӀ Дала аьлла иза. Цул тӀаьхьа: «إن الذين سبقت لهم منا الحسنى», аьлла. То есть: «إن الذين سبق في علم الله أنهم من أهل السعادة», АллахӀ Ӏазза ва Джалла цуьнан Ӏилмангахь, хьалхе азаллехь дуьйниг АллахӀна хууш хилларш, уьш декъала хир буйла, тӀаккха шайна дика язъелларш, уьш ша жоьжахатех гена бохур бу уьш аьлла АллахӀ Ӏазза ва Джалла. «وكان أمر الله قدرا مقدورا». АллахӀ Ӏазза ва Джалла болх иза леррина бара иза, то есть АллахӀ Ӏазза ва Джалла цо язйина кхел яра иза. «والله خلقكم وما تعملون». АллахӀ Дала кхоьллина шу а, аш еш йолу Ӏамал а. «إنا كل شيء خلقناه بقدر». АллахӀ иштта баха Ӏазза ва Джалла, массо а хӀума а оха кхоьллина баха АллахӀ Ӏазза ва Джалла кхелаца, то есть хан тоьхна. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла предопределеница кхоьллина мел йолуш йолу хӀума, шеца АллахӀ Ӏазза ва Джалла кхел елла хӀума ду массо а хӀумангахь а. ТӀаккха къадар, предопределение, иза ийман баххашах ду иза. Арканул ийман юкъе догӀуш ду иза, усулул ийманах ду иза. ТӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь ма-аллара: «أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره», аьлла. Ахь ийман дилар ду иза АллахӀца а, цуьнан маликашца а, цуьнан жайнашца а, цуьнан пайхамаршца а, цо бахкийтина болу пайхамаршца а, къематдийнца а, иштта ахь къадарца ийман дилар диканах, вонах. Ша мел дерг АллахӀера Ӏазза ва Джалла ду аьлла стаг ийман дилар. И мел долу хӀума АллахӀ Ӏазза ва Джалла леррина ду аьлла, и къадар АллахӀ яздина ду аьлла, иза цунах ийман дилар. Сахьихь Муслим чохь деана, Элчано элира аьлла: «كتب الله مقادير الخلائق», АллахӀ Дала массочу хӀуманна церан хиндерг яздира, «قبل أن يخلق السماوات والأرض», стигланаш, латта а кхоллале хьалха, «ب50000 سنة», тӀаккха 50 эзар шо хьалха. Мел долу хӀума кхоллале хьалха АллахӀ Дала 50 эзар шо хьалха стигланаш, латтанаш кхоллале хьалха дӀаяздина ду, вайна мел хир дерг, вай мел лелор дерг, и шадерг АллахӀ Ӏазза ва Джалла дӀаяздина ду. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла массо а хӀума дӀаяздина ду, вай массо а хьакхоллале хьалха, стигланаш, латтанаш хьакхоллале хьалха, тӀаккха 50 эзар шо хьалха. АллахӀ Ӏазза ва Джалла къадар бохуш дерг, хӀинца АллахӀ яздина бохучух цигахь вайна хаа деза диъ хӀума ду чулоцуш. Диъ хӀума ду, иза дуьххьара Ӏилма ду, АллахӀан Ӏилма. Массо а хӀума АллахӀна Ӏазза ва Джалла хууш хилар. ХӀума ца хуучо, цо хӀума яздойла дац, цхьа хӀума предопределить дойла дац. АллахӀ Ӏазза ва Джалла цундела массо а хӀума хууш ву иза. И хӀума дожале хьалха массо а хӀума хууш ву АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха адамашна санна дац АллахӀан Ӏилма, вайна цхьа хӀума ца хиъначул тӀаьхьа, цхьа хӀума доьжначул тӀаьхьа, АллахӀан Ӏазза ва Джалла цуьнан Ӏилма азали ду, даима а хууш ву АллахӀ Ӏазза ва Джалла мел долу хӀума. Вай и дуьнен чу довлале хьалха, вайн дийна де, вай дийр дерг, вай хоржур дерг, и мел долу хӀума хууш ву АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Къадарийча, къадарий йолуш йолу цхьа тоба, бидӀат тоба, куфран тоба ю. Цара, церах чрезмерство деш болчара, ХӀан-хӀа, АллахӀана Ӏазза ва Джалла хӀума хиллачул тӀаьхьа бен ца хаьа аьлла, АллахӀан Ӏилма юхатоьхна цара. Иза Ӏелимнаха, иза керстанах ду аьлла такфир йина цара. Цундела къадар аьлча цу юкъа догӀу уггар хьалха Ӏилма, массо а хӀума АллахӀана Ӏазза ва Джалла хууш хилар. Иштта цу юкъа догӀу АллахӀ Дала дӀаяздина хилар массо а хӀума Лавхьул-Махьфуз чохь. Стигалнаш а, латтанаш а схьа а кхоллале хьалха, массо а хӀума, массочу хӀумано, массо а адамо, жинно, массо а хӀумано мел дийр долу хӀума АллахӀа дӀаяздина ду 50 шо хьалха. 50 тысяч шо, 50 эзар шо хьалха. Иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла массо а хӀума схьакхоьллина а ду, иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла лаам. Массо а хӀума АллахӀ лаамца хуьлуш ду. ТӀаккха АллахӀ лаамца хуьлуш ду аьлча, боху дац, мел хуьлуш долу хӀума АллахӀана дезаш ду. ХӀан, АллахӀ лаамца хуьлуш ду иза. АллахӀ Ӏазза массо а хӀума хьакхоьллина аьлча, вай деш дерг, масалан, хӀинца хӀара сан вахар, хӀара сан къамел дар, тӀаккха и мел долу хӀума, хӀара Ӏамал АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьакхоьллина. АллахӀа шу хьакхоьллина ша боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Аша деш йолу Ӏамал схьакхоьллина ша боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Иштта, масалан, АллахӀана Ӏазза ва Джалла хууш де, лууш дерг чекхдолу, тӀаккха АллахӀана лууш дерг хуьлуш ду. Цунна ца лиънарг хуьлуш дац. Лайна лиънарг иза хуьлуш дац, АллахӀана Ӏазза ва Джалла иза лиъна дацахь. АллахӀана лиъча тӀаккха хуьлуш ду иза. АллахӀан пурбанца тӀаккха хуьлуш ду иза. Иштта Ӏали ибн Аби ТӀалибас боху: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано элира: ما منكم من أحد إلا وقد كتب مقعده من النار ومقعده من الجنة. Шух цхьа а ма вац шен, тӀаккха меттиг ялсаманехь а, меттиг жоьжахатехь дӀаяздина волуш бен. Цара элира: «ХӀай Делан Элча, أفلا نتكل على كتابنا وندع العمل؟ ХӀай Делан Элча, тхайна тӀе яздина долчу хӀуманна тӀе а тевжина, Ӏамал Ӏадйито?» аьлча, Элчано: اعملوا, хӀан-хӀа, Ӏамал е, فكل ميسر لما خلق له, хӀоранна АллахӀ Ӏазза ва Джалла аьтто бийр бу, дай дийр ду и ша кхоьллина волчу хӀуманна. أما من كان من أهل السعادة فييسر لعمل أهل السعادة. Амма санна декъала хиларан охӀланах верг, цунна дикачу Ӏамал атта йийр ю цунна дика Ӏамал, яй йийр ю цунна и дика Ӏамал. وأما من كان من أهل الشقاء, амма декъаза бовларан охӀланах волчунна, فييسر لعمل أهل الشقاوة, цунна атто йийр ю декъаза бовла болчу нехан Ӏамал, атта йийр ю цунна иза. Иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла гӀо доцуш тесина вуьтур ву и стаг. Цундела стаг даим ларвала веза ша Ӏеса хӀуманаш лелочу хенахь, шена иза тӀебоьдуш болу некъаш атта болуш и нислуш далахь, дукха сихонца ойла еза цо: «СубхьаналлахӀ, АллахӀа харц суна тӀебоьдуш болу некъаш, декъаза бовла болчу нехан некъаш атта дина-кх суна», аьлла, декъаза валаран герга ду-кх со аьлла, ша ойла йина АллахӀе верза веза и стаг. ثم قرأ, цул тӀаьхьа Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара аят дешира: فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. Амма АллахӀах кхернарг, فأما من أعطى, амма ша делларг, то есть шайна дала тӀехь долуш долу хӀума, закат хуьлийла, нафакъат хуьлийла, каффарат хуьлийла иза. واتقى, иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла нахьи динчух ларвелла верг, цу АллахӀах кхерина верг, وصدق بالحسنى, тӀаккха ийман диллинарг, وصدق بما وعده الله به من خلف, АллахӀ Ӏазза ва Джалла йина йолчу чӀагӀонан ваӀдаца ийман диллина верг. فسنيسره لليسرى. АллахӀ Ӏазза ва Джалла атта дийр ду оха цунна боху. Атта дийр ду оха цунна لليسرى, атта хӀума. То есть атта хӀума боху кхузахь العمل الصالح. Ӏамал ян АллахӀ Ӏазза ва Джалла атта дийр ду цунна. ХӀара и аят дешира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела хӀора АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьакхоьллина ву, цхьаберш декъаза бер бу, цхьаберш декъала хир бу. ТӀаккха АллахӀа суна яздина ю декъаза вала аьлла, стаг Ӏамал ца еш Ӏад ма Ӏе боху Элчано, Ӏалайхиссалам. اعملوا, Ӏамал е боху. ХӀоранна АллахӀ Ӏазза ва Джалла атта дийр ду и кхоьллина волчу хӀуманна. Цунна яздина долчу хӀуманна хӀоранна атто бийр ду дика Ӏамал ян, тӀаккха вон Ӏамал ян. Масалан, АллахӀ Ӏазза ва Джалла вайна лаахь, ца лаахь, шу хьа а кхоьллина, шу декъаза довла аьлла тӀеяздина дац вайна иза. ДӀаяздина ду, амма джабр дуй, масалан, шиъ группа ю вай. Къадария олуш йолу группа а ю, тӀаккха джабрия олуш йолу группа а ю. Къадария бохуш йолу группано, и цара, масалан, хӀума яздина дац, адамо ша деш ду ша дерг аьлла, тӀаккха АллахӀ лаамца хуьлуш дац аьлла, цара уьш ша галбевлла тоба ю. ШолгӀа тоба, хӀан-хӀа, АллахӀ Ӏазза ва Джалла адамна цхьа а харжам бина бац, царна лаахь а ца лахь тӀеяздина ду аьлла. ХӀан, иза шиъ галдаьлла ду. АллахӀ Ӏазза ва Джалла массо а хӀума дӀа а яздина ду. Вайна АллахӀ Дала харжам бина а ду, харжам битина а бу. Харжам битина вайна, хьекъал делла вайна и харжам бан. И харжам бан хьекъал делла вайна. Нийсаниг, харцдерг къасто. АллахӀ Ӏазза ва Джалла вайна и харжам белла а боцуша, лаахь а ца лаахь а шу дакъаза довла хила дезаш ду аьлла тӀеяздина дац, хӀан-хӀа. Дакъаза ваьлла волу таг, иза ша дакъаза ваьлла ву. АллахӀ Ӏазза ва Джалла тилийна иза, иза нийсавала хьакъ ца хиллачул тӀаьхьа. «فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم». Уьш галбевллачу церан дегнаш дӀатевзинчу хенахь, АллахӀ Дала дӀахьовзийра церан дегнаш. АллахӀа боху цара тӀе ца эцча, АллахӀа букъ бетташ уьш дӀахӀиттича, АллахӀан динан уьш дуьхьал биллича, АллахӀ Дала кхин а дӀа галбехира уьш. Цундела и стаг ша галваларх, и ша бехке ву иза. АллахӀан нийсонца ду и шадерг. Адам нисдалар иза АллахӀан къинхетамца ду иза. Цундела АллахӀ Ӏазза ва Джалла схьакхоьллина адам, цуьнга элча а ваийтина, цуьнга пайхамарш а бахкийтина, цуьнга жайна а доссийна цо адамна. Цо шен хьекъалца, АллахӀа делла долу хьекъалца, шена АллахӀа белла болу харжамца харжам бан. Къематдийнахь цунна бехказло ца хилархьама. Цундела АллахӀ Ӏазза ва Джалла цу стагана лаахь а ца лаахь а хьо дакъаза вала веза бохуша, джабр, то есть принудительно цу стагана тӀеяздина дац, хӀан, АллахӀа вайна харжам белла бакъо елла. Делахь АллахӀа дӀаяздина бохург хӀун ду, АллахӀна хууш дара вай хӀун дийр ду, вай хӀун харжам бийр бу. Цундела АллахӀ Ӏазза ва Джалла дӀаяздина иза. Иштта Муслим бин Ясарас боху, Ӏумар бин Хаттабо хӀокху аятах лаьцна хаьттира: «وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم», аьлла долу. Хьан Дала Адам берашах церан бакъашкара, церан доьзалш схьабаьхначу хенахь аьлла долу аят хаьттира Ӏумар бин Хаттабе. Ӏумар бин Хаттабас элира, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш хезира суна: «إن الله خلق آدم ثم مسح ظهره بيمينه». Баккъала АллахӀ Ӏазза ва Джалла Адам схьакхоьллира, цул тӀаьхьа цунна букъа тӀе куьг хьаькхна, шен аьтту куьйгаца куьг хьаькхира АллахӀа Адаман букъа тӀе, «فاستخرج منه ذرية». Цунах цунна доьзал схьабехира АллахӀ Дала цунна тӀаьхье. «فقال», элира: «خلقت هؤلاء للجنة», ва хӀорш ялсаманена кхоьллина ша, «وبعمل أهل الجنة يعملون», ялсамане гӀур болчу наха еш йолу Ӏамал йийр ю кхара. «ثم مسح ظهره فاستخرج منه ذرية فقال». Цул тӀаьхьа кхин а куьг хьаькхна АллахӀ Дала Адаман букъа тӀе, схьабехира кхин доьзал, цу Адамна тӀаьхьа хир болу. Элира: «خلقت هؤلاء للنار», хӀорш жоьжахатена кхоьллина ша. «وبعمل أهل النار يعملون». Цара жоьжахате боьлхуш болчу нехан Ӏамал йийр ю цара аьлла. Оцу АллахӀна Ӏазза ва Джалла хууш ду цара хӀун Ӏамал йийр ю. ХӀокхара хӀун Ӏамал йийр ю, вукхара хӀун Ӏамал йийр ю. АллахӀ Дала царна харжам беллачул тӀаьхьа цара хӀун харжам хоржур бу, АллахӀна хууш ду. «فقال رجل: يا رسول الله، ففيم العمل؟» Цхьа стага элира: «ХӀай Делан Элча, тӀаккха Ӏамал хӀунда деш ю?» Элчано элира: «إن الله خلق العبد للجنة». АллахӀ Дала кхоьллина адам ялсаманена. «استعمله بعمل أهل الجنة حتى يموت على عمل من أعمال أهل الجنة». Баккъала АллахӀ Ӏазза ва Джалла и ялсамане боьлхуш нехан Ӏамал йойтур ю цуьнга, и кхалхалц эцна, ялсамане боьлхуш болчу нехан Ӏамал еш. «فيدخله الله الجنة». АллахӀ Дала ялсамане чувохуьйтур ву и шен лай. «وإذا خلق العبد للنار», «إذا خلق العبد للنار», АллахӀ Дала шен лай кхоьллича жоьжахатена, «استعمله بعمل أهل النار». Иза жоьжахате боьлхуш нехан Ӏамал йийр ю цо, «حتى يموت على عمل من أعمال أهل النار». Жоьжахате боьлхуш нехан Ӏамал йойтур ю цуьнга, тӀаккха и жоьжахате боьлхуш нехан Ӏамал еш лийр ву иза. «فيدخله الله النار». Иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла жоьжахате чувохуьйтур ву иза. Иштта Ӏабдуллахь бин МасӀудас аьлла, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцира тхуна бакълуьйш волу, тӀаккха ал-масдукъу, ша дуьйцург бакъдеш волу, кхечара тешаш болу цунах: «إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة». Баккъалла а шух цхьаъ цуьнан кхоллам схьахуьлу ненан кийрахь волуш 40 дийнахь, хин тӀадам хуьлий. «ثم يكون علقة مثل ذلك». Иштта 40 де даьлча, цул тӀаьхьа Ӏалакъа хуьлу цунах. Масалан, цӀий тӀадам санна, уже тасалуш. «ثم يكون مضغة مثل ذلك». Цул тӀаьхьа кхин 40 де даьлча, уже жижиг хуьлу цунах. ثم يبعث الله إليه الملك. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала цуьнга малик дохуьйту. ثم يبعث الله إليه الملك بأربع كلمات. Диъ хӀуманца. بكتب رزقه, цуьнан ризкъ дӀаязъе, وأجله, цуьнан Ӏожалла дӀаязъе, وعمله, цуьнан Ӏамал дӀаязъе, وشقي أو سعيد, я декъала хир валахь, я дакъаза вер валахь, иза дӀаязъе олий. ثم ينفخ فيه الروح. Цул тӀаьхьа цунна чу са а кхолла олий, дохуьйту АллахӀ Ӏазза ва Джалла. И хӀума дӀаяздинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа чуьра са кхуллуш ду беран. فوالله الذي لا إله غيره. ТӀаккха ша цхьаъ бен воцуш волчу АллахӀца дуй ма бу ша, إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة. Шух цхьаволчо ялсамане воьду Ӏамал йийр ма ю цо, حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع. Цу ялсаманийн, цу стаганийн юкъахь цхьа долу меттиг йиссалц, فيسبق عليه الكتاب. Цунна яздинарг хьалха а даьлла, فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها. Иза тӀаккха и жоьжахати болуш болчу наха Ӏамал йина жоьжахати чу гӀур ма ву иза, то есть вочакхе хила. وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار. Баккъала шух цхьамма вочу нехан Ӏамал йийр ма ю, жоьжахати болуш нехан Ӏамал йийр ю цо, حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع. Цу жоьжахатиний, цу стаганний юкъахь цхьа долу меттиг йиссалц, فيسبق عليه الكتاب. Яздинарг хьалха а даьлла, فيعمل بعمل أهل الجنة. Ялсамане болуш нехан Ӏамал йина, فيدخلها, цу ялсамане чу гӀур ву иза. ТӀаккха цхьаццайолу риваяташкахь деана, فيما يظهر للناس. Дика Ӏамал йийр ю цу стаго нахана гучахь, то есть нахана моьттуш ду и дика, амма цу кийрахь цхьа вон хӀума ду цунна. И вон бахьана долуша, и даима, масалан, мунепикъ нах санна, хьан гучахь дохуша, гучудоккху цара шайн Ӏамалш еш, къахьдереш, бусулба нахана юккъахьа, цаьрца цхьатерра бу уьш тӀехьаьжча. Амма чохь шайн керстанах хьулдина бу уьш, масалан, лечу хенахь шайн вон Ӏамал хьалха а йолий, шайн керстаналли тӀехь ле уьш, масалан. Иштта, масалан, цхьа стаг дика Ӏамал нахана гергахь гучуйоху цо, амма даг чохь цхьа вон хӀума ду цунна хьулдина Ӏаш. Оцу и бохург дац стаг дика Ӏамал еш, баккъал цхьа Делан дуьхьа дӀавоьдуш волу, тӀаккха баккъал искренне волуш волу стаг, цхьа дог цӀена якъинца шен воьдуш волу АллахӀана тӀе, тӀаккха дика Ӏамалш еш, суннатана тӀаьхьа вогӀуш волу стаг, юха цунна цхьа вон хӀума а хила кхелхар ву, иштта кхета дезаш дац. Нахана гучахь дика Ӏамал ю цо еш цу стага. АллахӀана Ӏазза ва Джалла хууш ду вай мел дийр долу хӀума. ТӀаккха массо а хӀума вай хьакхоллале хьалха хууш ду АллахӀана. Цул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла массо а хӀума дӀаяздина ду, шен массо а хӀума подробносташ дӀаяздина ду АллахӀ Дала Лавхьул-Махьфуз чохь. Иштта адамийн дахарна юха кхин цхьаьзза яздина ду вай адамийн, вай хӀора стаганна а дахарехь цо лелор дерг. Цуьнан жизненный срокехь цо лелор дерг. Иштта хӀора шарахь а дӀаяздеш ду. Масалан, Лайлатул-Къадр буьйсанна хӀора шарахь адамо лелор дерг, иштта хӀора дийнахь лелор дерг дӀаяздеш ду. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла Лавхьул-Махьфуз чохь дӀаяздинарг иза хийцалуш дац. Амма маликаша церан, масалан, церан кехат тӀехь дерг хӀоранна а яздина долу вайха, масалан, хӀокхо хӀара Ӏамал йийр ю, хӀокхо важа Ӏамал йийр ю аьлла. Цу маликаша, масалан, карахь долург, эцу тӀе дӀаяздина дерг, иза АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла цу тӀе яздина дерг хуьйцуш ду. Цу тӀе яздина дерг хуьйцуш ду, масалан, стаго доӀа дича, кхидича, иштта АллахӀ Дала хуьйцуш ду иза. Цига дӀаяздина дерг. Амма Лавхьул-Махьфуз чохь дерг, иза ша ма-дарра дуьсуш ду. ТӀаккха хӀокху тӀаьхьа долу хьадисо билгал ма даккхара: يدخل الملك على النطفة بعدما تستقر في الرحم. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, баккъала малика иза и безаман хи, и зудчун уже чоьхьа баьллачул тӀаьхьа, и зудчун, масалан, и бер хуьлу меттиг, и орал, и хи сецчи цунна, цига малика догӀу. بأربعين و45. ТӀаккха 40 я 45 де даьлча, пхи буьйса яьлча. فيقول, цо олу цу малико: يا رب، أشقي أو سعيد؟ ХӀай Дела, хӀай сан Дела, дакъаза ваьлла ву яра, я декъала хилла ву яра? فيكتبان, дӀаяздо, декъала хиллехь я дакъаза ваьллехь. فيقول, олу: أي رب، أذكر أو أنثى؟ Я борш хир ду хӀара бер, я стий хир ду олий, فيكتبان, дӀаяздо. Я стий хир ду, я борш хир ду. ويكتب عمله, цу бер, цу дуьнен чу дер долчун цуьнан Ӏамал, وأثره وأجله, цуьнан асар, цуьнан Ӏожал, ورزقه, цуьнан ризкъ дӀаяздо. ثم تطوى الصحف, цул тӀаьхьа и кехат дахьа, и дӀаяздина долу кехаташ дахьарчадо. فلا يزاد فيها ولا ينقص. Цу тӀе хӀума а ца туху, цу тӀера хӀума дӀа а ца доккху. ТӀаккха хӀокху хьадисехь вайн билгал долу 40, 45 де даьлча, масала, 40 я 40 де, 45 буьйса яьлча, малик догӀу, цигахь дӀаяздеш ду. Амма важа хьадис вай кхул хьалха далийнарг, цигахь чу сакхвалар дуьйцучохь догӀуш дерг, и кхин малик ду. Чу сакхвалчохь догӀуш дерг, иза кхин малик ду, хӀокху шина хьадисан дуьхьал противоречие яц. Дуьххьарниг хьадогӀуш ду, малик, Ибн Къаййимас ма-аллара, нахана противоречие ю моьтту шина хьадисехь яц боху. ТӀаккха дуьххьарниг, масалан, иза, и нутфа йолчу догӀуш долу и хи, масалан, и хи, и тӀадам, эцу зудчун кийрахь болу, эцу догӀуш долу малик, иза первый 40 де даьлча ду, 40 буьйса яьлча ду. Цул тӀаьхьа уже цигахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла, хӀокху вай хьадисехь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал ма-даккхара, цунна дӀаяздо и декъала хир валахь, декъаза вер валахь, стий я борш и бер хир далахь, цуьнан Ӏамал, асар, цуьнан ризкъ, цуьнан Ӏожал дӀаяздо. ТӀаккха цул тӀаьхьа уже и сгусток хиллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа малик догӀу, цуьнга, цунна чу сакхвала аьлла, омар до. Уже 40, 40, 40 дӀадаьлча, то есть 120 де дӀадаьллачул тӀаьхьа. Цунна сакхвала олий ризкъ до, то есть сакхвала олий омар до, цул тӀаьхьа цуьнан ризкъ, цуьнан ажал, цуьнан Ӏожал, цуьнан Ӏамал, цуьнан декъаза валар, цуьнан декъала хилар дӀаяздо. Цундела боху Ибн Къаййимас: «فهو تقدير بعد تقدير». То есть иза предопределение ю иза, это предопределение после предопределения бохург ду. То есть иштта цхьазза лара а лерина, юха цхьазза яздина, юха цхьазза яздеш аьлла. Иштта маьӀна хуьлу цуьнан. Иштта Ӏайшата аьлла: «دعي رسول الله إلى جنازة صبي من الأنصار». Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, кхайкхира ламаз де аьлла, берана жаназат ламаз де аьлла. «فقلت: يا رسول الله», ас элира боху Ӏайшата, хӀай Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «طوبى لهذا عصفور من عصافير الجنة». Ма декъалалла ю-кх хӀокху, тӀаккха ялсамане олхазаран, олхазаршах олхазаран, то есть хӀокху беран ма декъалалла ю-кх хӀара. «لم يعمل السوء», цкъа а вон ца дина цо, цхьа а вон дина а доцуш. «ولم يدركه», и вон хӀуманна тӀекхиъна а доцуш, делла-кх иза. قال, элчано элира: «أو غير ذلك يا عائشة؟» Ас кхиниг хила там буй те, хӀай Ӏайша, аьлла. «إن الله خلق للجنة أهلا». АллахӀ Дала ялсаманин охӀла кхоьллина хьуна. «خلقهم لها وهم في أصلاب آبائهم». АллахӀа кхоьллина уьш, уьш шайн дай баккхашкахь болушехь. «وخلق للنار أهلا». Жоьжахатина охӀла кхоьллина хьуна. «خلقهم لها», цу жоьжахатина уьш кхоьллина хьуна. «وهم في أصلاب آبائهم», уьш шайн дай баккхашкахь болушехь. То есть дуьнен чу бевлла болушехь бохург ду-кх иза. ХӀокху хьадисехь элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «أو غير ذلك» алар, то есть кхиниг хила йиш юй техьа аьлча, то есть, ва масала, тӀаккха ижмаӀ ю, бусулбане бераш уьш ялсамане чохь хир ду аьлла. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и алар бахьанаш тайп-тайпана дийцина. Иза сихо ца яйтар нахе. Хьайна ялсамане ву, иштта ву аьлла, и сихо ца яйтарна аьлла, цхьа маьӀна даьккхина, шолгӀаниг иза эца бераши хьал, иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна хаийтале хьалха аьлла ду бара хьадис. Цул тӀаьхьа хаийтина, масалан, хьадисашкахь билгал ма-даккхара, ялсамане, то есть бусулбане бераш уьш ялсаманехь хир ду аьлла. Кхин а тайп-тайпана жоьпаш делла Ӏелимнаха хӀокху хьадисан хьокъехь. Иштта Ибн Ӏумарс баха: «قال رسول الله», элчано элира: «كل شيء بقدر حتى العجز والكيس». Массо а хӀума АллахӀ Дала кхоьллина ду къадарца. «حتى العجز والكيس», массо а хӀума АллахӀ Ӏазза ва Джалла дӀаяздина ду. ГӀора, ур-атталла, гӀорасиза хилар стеган. ТӀаккха иштта цуьнан мелхо и цхьа каде хилар, кадолуш хилар, иза ша мел дерг АллахӀ Ӏазза ва Джалла дӀаяздина ду иза боху. Иштта АллахӀан даршхьакхехь, «تنزل الملائكة والروح فيها» аьлла долу. Маликаш, масалан, рухь кхузахь Жибрил ду, иза дус аьлла долу, то есть иза буьйсанна. Лайлатул-Къадр буьйсанна, Къатадас боху: «أي يقضى فيها ما يكون في السنة إلى مثلها». Цигахь дӀаяздо эцу буьйсанна шарахь мел хир долуш долу хӀума. Вукху шаре кхаччалц. Иштта Ибн Ӏаббаса боху: «إن الله خلق لوحا محفوظا من درة بيضاء». АллахӀ Дала, Ӏазза ва Джалла, кхоьллина Лавхьул-Махьфуз, тӀаккха оьрсийн маттахь хранимые скрижали олу цунах, «من درة بيضاء», АллахӀа кхоьллина иза жемчужинах ду, кӀай долуш долу цунах. «صفحاتها من ياقوتة حمراء». Цуьнан агӀонаш, цуьнан страницаш, я цуьнан кехаташ, уьш цӀечу якъутах ду иза. То есть деши цхьа, аьлчи, цхьа деза, масалан, и жемчуг, и тайпа эца агӀор йолу, уьш деза, уьш якъут ю-кх иза, масалан, жемчуг, и тайпа йолу хӀума ю цунах. АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна и страницаш йина боху цу Лавхьул-Махьфузе. «قلمه نور». Цуьнан къолам, и дӀаяздеш долу массо а хӀума, нуьрах ду. «وكتابه نور». И дӀаяздина долу йоза, иза нур ду. «لله فيه في كل يوم 360 لحظة». АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀора дийнахьа цу Лавхьул-Махьфуз тӀе хьожа 360-за, 360 раз. «يخلق», хьакхолла, «ويرزق», рицкъ луш, «ويميت», кхалхош, «ويحيي», денбеш, «ويعز», сийлахь веш, «ويذل», сийсазвеш, «ويفعل ما يشاء», шен луъург до-кх АллахӀ Ӏазза ва Джалла. «فذلك قوله تعالى», иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла дош ду-кх: «كل يوم هو في شأن». АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀора дийнахь а цхьа деш ву-кх иза. «في شأن» аьлча, хӀора дийнахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла цхьа деш ву-кх иза. Цул тӀаьхьа Ибн Къаййимас боху хӀара хьадисаш дийцинчул тӀаьхьа, АллахӀ Ӏазза ва Джалла адам схьакхуллуш, хӀора дийнахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла яздеш ду адаман цхьа предопределение цунна хӀора дийнахь хуьлуш, цул тӀаьхьа шаран хуьлу, цул тӀаьхьа долчу дахаран хуьлу, и схьакхуллучу хенахь хуьлу. ТӀаккха я и стигалнаш, латтанаш схьакхоллале 50 шо хьалха дӀаяздина ду. 50 эзар шо хьалха. Цул хьалха АллахӀна Ӏазза ва Джалла хууш дара, АллахӀ Ӏазза ва Джалла Ӏилмангахь хууш дара наха лелорна дерг. ТӀаккха цунах вай тӀекхуьйкху и ша мел долу хӀума, цу къадар АллахӀ Ӏазза ва Джалла по подробности хуьлуш схьадогӀуш ду иза. И ша долчу хӀумано тӀенисдо вай АллахӀ Ӏазза ва Джалла кхоччуш дуьзна Ӏилма хилар, цу АллахӀан ницкъан, цу АллахӀан хьикматан. ТӀаккха иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен маликашна а, шен дика хила болу лайшна а ша вовзуьйтуш ву-кх, шен хаза хилла йолу цӀерашца АллахӀ Ӏазза ва Джалла вовзуьйту-кх ша. Цул тӀаьхьа боху цо, массо а хӀокху хьадисашо, хӀокху хьадисаша гойту вайна, тӀаккха стагана яздина долу йозано, цунна тӀе яздина ду, цунна яздинера боху, и боху дац, цо Ӏамал ца еш Ӏад дӀавеза боху дац иза. «ولا يوجب الاتكال عليه», мел, я, масалан, хӀара суна яздина дара бохуш, паргӀат ваьлла Ӏан веза боху дац иза. «بل يوجب الجد والاجتهاد». Массо а хьадисаша тӀенисвеш ву стаго къахьега дезаш хилар Ӏамал яргахь, дика Ӏамал яргахь, цо къахьега дезаш хиларан тӀенисдеш ду вай. Цундела сахьабашна хезачу хенахь, хӀай Делан элча, оха, тӀаккха Ӏамал Ӏадитта аьлча, хӀан-хӀа, е Ӏамал аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏамал е аьлла. Цундела цу къадарца ийман диллар, стеган ийман марзо хьахуьлучу хӀуманах ду иза. ТӀаккха хьуна мел кхаьчна долуш долу хӀума, хьайна цхьа, масалан, цхьа зе хьайна хилча, хьуна хаьа-кх, субхьаналлахӀ, АллахӀа яздина ду-кх хӀара. АллахӀан хьикмате ву-кх иза. Цунна дика хаьа-кх шен лайшца хуьлу дезаш дерг аьлла. Цу къадар АллахӀера дуйла хууш, хьайна цхьа бала кхаьчча, цхьа хало кхаьчча, цунах АллахӀна муьтӀахь а хуьлий, АллахӀа яздина ду-кх хӀара суна олий, АллахӀна тӀе болх биллахь. Хьайна цхьа вон хӀума хуьлуш хилча, цхьа къинош хьо дан волавелча, и къинош дан хьан аьтто болуш хилча, элчан хьадис дагадогӀу хьуна. ХӀора, масалан, декъаза болчу нахана царна вон Ӏамал ян атта дийр ду аьлла долу. Цунах хьайн сиха, масалан, ойла а яй, АллахӀе воьрзу хьо. Валид бин Ӏубадас баха: «Сан да волчу чу велира со, иза цомгуш волуш, валан герга волуш, ша элира: „ХӀай сан да, весет дехьа соьга“, – аьлла. Цо элира: „Ваха а ве ша“, – аьлла. Цул тӀаьхьа ваха а йира иза, цо элира: „Я бунай, я бунай, иннака лан таджида таӀмал ийман“, хӀай сан кӀант, ийман чам хьуна хаалур бац хьуна. «Ва лан таблугӀа хьакъкъа хьакъикъатил Ӏилми биллахӀ», баккъалла а долуш долу, АллахӀаца долуш долу Ӏилма, хьо цу Ӏилман тӀекхуьур вац хьуна, «хьатта туъмина бил къадар, хайрихӀи ва шаррихӀи», ахьа АллахӀа Ӏазза ва Жалла яздина долу хӀуманца ахьа ийман диллалц, дика а, вон а. Къала, къулту, ас элира: «Я абата, ва кайфа ли ан аӀлама ма хайрул къадари мин шаррихӀи?» ХӀай сан да, суна муха хуур ду, дика къадар муьлха ю, вониг муьлха ю аьлла. Цо элира: «ТаӀламу анна ма ахтаака лам якун ли юсибак». Хьуна хаьа-кх, хьоьга кхаьчна долуш долу хӀума хьоьга кхачанза дуьсур доцийла. «Ва ма асабака», или, хьуна хаьа-кх, хьоьга ца кхаьчна долуш долу хӀума хьоьга кхочур доцийла, хьуна хаьара. «Ва ма асабака лам якун ли юхтияк», хьоьга кхаьчна долуш долу хӀума хьоьга кхачанза дуьсур доцийла, хьуна хаьара. И ду-кх аьлла. «Я бунай, инни самиӀту РасулаллахӀи саллаллахӀу ӀалайхӀи ва саллама якъул». ХӀай сан кӀант, суна хезна хьуна элчано олуш: «Инна аввала ма халакъаллахӀул къалам», АллахӀа Ӏазза ва Жалла дуьххьара къолам кхоьллинчу хенахь, къала, цо элира: «Уктуб», язъе, дӀаязъе аьлла. «Фажара фи тилка ссаӀа», и къолам дӀаболабелира цу сохьта, «бима хӀува каинун ила явмил къияма». Мел хир долуш долу хӀума къематде кхаччалц дӀаязда дӀаболабелира и къолам. «Я бунай, хӀай сан кӀант, ин митта ва ласта Ӏала залика дахалтан нар». Хьо лахь, ас хӀинца хьахийна долчу хӀуманна тӀехь доцуш, хаалахь, жоьжахате охӀланах хьо вуй. То есть къадарца ийман диллина а воцуш хьо лахь, хаалахь, жоьжахате охӀланах вуй. ХӀунда аьлча къадар ийман баххашах цхьа бух бу иза, ийман арканашах цхьа рукн ю иза ялх арканах. ТӀаккха цхьаьнца, масалан, цхьана Алла, цхьана ийман рукнаца керстанал дина волу стаг, массо а ийман рукнаца керстанал динарг санна ву иза. ТӀаккха цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.